1. Un o'r prif resymau i fewn Pantycelyn yw'r ardaloedd cymunedol. O'r lolfa i'r ffreitur, le chi'n eistedd lawr yr un pryd pob diwrnod efo'ch criw o ffrindiau ac i gwrdd â pobl eraill. 2. Os chi'n mynd i Brifysgol yn Aberystwyth a chi yn gweld eich hun fel Cymro neu Cymraes, mae'n teimlo fel bach o rite of passage i fyw yna achos mae yna gymaint o hanes tu ôl y lle. 3. Rheswm da dros ydy fyw yn Pantycelyn, yn enwedig os ydych chi'n fyfyrwyr o wlad arall neu o Loegr, ydy mae'n gyfle ffantastig i gael eich trwytho yn yr iaith a dysgu. A dwi'n meddwl bod yna gymaint o bobl wedi do fewn i Pantycelyn ddim yn gallu siarad Cymraeg o gwbl a di gadael yn siaradwyr rhugl. 4. Un rheswm mawr i fynd i aros yn neuadd Pantycelyn ydy gymryd mantais o'r gwagle ac yr holl stafelloedd mwyn gallu gwneud bob math o bethau creadigol. 5. Y reswm fwyaf i fyw yn Pantycelyn yw'r ffrindiau. Mae ffrindiau gorau fi yn dod o Pantycelyn. Nes i gwrdd nhw yn yr wythnos cyntaf a ni dal yn ffrindiau gorau nawr. Ni'n byw yn llefydd gwahanol yn y byd a ni dal fel o'n i ar y diwrnod cyntaf na pan nath ni cwrdd.